Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-ittuɣalen akken teẓram mkul ass ɣef 7, nniqal nella ɣef 9, taggara neqqel-d ɣef 7, donc ass-akini s lferḥ d ameqqran, ass-agi n wass n larebɛa, 23 furar 2022, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad wen-d-qeddmeɣ kra isallen i d-ḥawceɣ sya u sya, ladɣa ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, akked wayen nniḍen. Ma tebɣam ad d-teqqimem, ad teslem ttfaṣil-nsen. Yak, ayen d-yerran lwelha ass-akini mačči d yiwet, aṭas n leḥwayeǧ i d-yuɣalen ɣer lwelha akkagi. Ad d-nebdu s uheggi n terbaɛt n la JSK i temlilit ara d-yilin ass n lǧemɛa-yakini, 25 furar 2022, dagi deg unnar umenzu n Nuvember, gar terbaɛt n la JSK akked tin n Lemdeyya. Isallen i d-iffɣen deg uxxam n la JSK s ttawil n taywant-ines neɣ la communication-ines, s ttawil la page Facebook surtout, s tin i s-ttcommuniquin aṭas, qqaren-d akkenni Ben Sayaḥ akked Ṭalaḥ yellan blessin cwiya, uɣalen-d ɣer uheggi gar akkit imyuraren nniḍen neɣ di le groupe, uɣalen ar le groupe, ttentraînin yid-s. Lweqt ass-akini, lweqt ideg Bumecra akked Suyad, Bumecra, kan teẓram, yeblisi, akked Suyad, netta Suyad melmi d-yuɣal, akken teẓram, di Ujda, di Lmerruk, yuɣal-d ar la JSK, bien sûr, yestenya yiwen leɛqed n ɛamayen, ad t-id-nesmekti akkagi. Donc, netta, nutni, entraînin en solo, akken t-id-nnan di ttawil n taywant n la JSK. Donc, voilà, d'ailleurs, ad d-nesmekti kan belli docteur Ǧaǧwa, amejjay amezwaru n la JSK, neɣ le médecin en chef terbaɛt n la JSK, yenna-d ussan-agi iɛeddan belli llan rebɛa yemyuraren qui posent problème cwiya. Tamezwarut, Yasin Meddan, yenna-d ad iɣib gar 20 ɣer 30 wussan bac imahat ad yeḥlu, ad d-yuɣal. Buḥkak diɣenni yenna-d gar 15 ar 20 yum bac ad d-yuɣal. Yenna-d Bumecra akked Ṭalaḥ, yenna-d c'est possible, atan, akken t-id-yenna, c'est en voie. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef les préparatifs n terbaɛt n la JSK, anda Ɛmara Swayeḥ ad yili izeyyer fell-asen bac timlilit-akini ilaq ad concentrin mliḥ, bac ad qablen Lemdeyya dakini. Lemdeyya, akken teẓram, i d wi xedmen ulac ar ulac asmi tebda tilɣuɣa, donc la première journée i tebda tilɣuɣa, texdem JSK d Lemdeyya din, di Lemdeyya, ulac ɣer ulac. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef uheggi-akini. Donc, en dehors wayakini, yella-d imahat, yella ṭṭmeɛ imahat, imyuraren-akini, ma qualifyin, imahat ad yizmir Ɛmara Swayeḥ bac ad ten-id-issiki, ka tettwalim Buxencuc, Watara akked Suyad. Donc yezmer lḥal, ma yella wejden, ma yella zemren, pourquoi pas, ad ten-id-issiki di temlilit-akini ara d-yilin. D acu kan, le plus important, bien sûr, i la JSK, c'est que dakini deg unnar-ines, dakini deg unnar umenzu n Nuvember, ur ilaq ara ad texṣer. Ilaq mu terbiḥ ara dakini, amek ara d-terbeḥ anda nniḍen? Ilaq dakini, pas de, ilaq les points ad ttɣiman akkit, tlata tneqqiḍin chaque match, ilaq ad qqimen, umbeɛd ma terna-d kra anda nniḍen, d lɛali. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini, u diɣenni timlilit-agi n Lemtiya ad d-tili s wudem i tikkelt tamezwarut acḥal tura, acḥal n wagguren i iɛeddan ur d-ḥdiren ara yimferǧen, tikkelt-akini ad d-ḥeḍren azal n 3000 n yimferǧen. 3000 n yimferǧen, gar-asen 200 d imferǧen n Lemdeyya, ma bɣan ad d-ruḥen dinna i Lemdeyya, neɣ wid yellan dagi ḥemmlen Lemdeyya, ad d-ḥeḍren timlilit-akini. Donc, diɣenni takini, c'est un enjeu, imferǧen, neḍmeɛ ad ilin d imferǧen ara yerzun bac ad ɛiwnen tarbaɛt-nsen, mačči ad tt-rren i wayen nniḍen, ya ad milen ar lǧiha neɣ ar lǧiha, akken teẓram llant les influences, les directions, tin iɛeddan, takini, llan kul yiwen amek yettwali kra n temsal. Normalement, mačči d lweqt ideg ad d-ttilin iɣeblan. Nesla llan kra n wid i d-yewwin awal, le boycott d wayen nniḍen. Amer lebɣi, il faut pas perturber tarbaɛt n la JSK. Kul yiwen yesɛa tilelli-ines bac ad iruḥ ar lestad neɣ ur yettruḥ ara. Kul yiwen yexdem abrid i yeffɣen fell-as. Win iḥemmlen kan la JSK, ilaq ad ibedd ɣur-s, ilaq ad iruḥ ad iɛiwen imyuraren, ad ten-immobilizi, ad ibedd ɣur-sen, ad ḥussen iman-nsen yimyuraren akin iḥemmel-iten le public. Ma ḥussen iḥemmel-iten le public, bien sûr, ma ḥussen ḥemmlen-ten yimferǧen-nsen, imsebɣiyen-nsen, akken sen-neqqar, bien sûr, ad azzlen, ad sṭerḍqen tidi deg wudmawen-nsen, deg iqejjar-nsen, bac ad rebḥen, pour leur faire plaisir, akkagi i tteddunt temsal. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Balak ad d-iniɣ kan kra n wawalen ɣef Lemdeyya, tarbaɛt-akini, l'Olympique Lemdeyya. Ḥemmleɣ ad d-awiɣ akka, ad xedmeɣ une petite recherche ɣef trebbuyaɛ i d wid tetturar la JSK. Ad d-iniɣ kan d yiwet terbaɛt i d-ilulen deg useggas 1945. Eh oui, teɣleb tin la JSK s useggas. Voilà. Voilà, donc, d yiwet terbaɛt, bien sûr, n lwilaya n Lemdeyya, Lemdeyya, la ville de Médéa, mais diɣenni thedder ɣef Lemdeyya, akka am nekkni, la Kabylie, la Kabylie. Voilà, donc JS Kabylie. Donc, nettat d tarbaɛt n Lemdeyya, tuli-d surtout de professionnalisme-agi deg la saison 2015 ar 2016. Ur tesɛi ara un palmarès particulier, mačči comme la JSK terbeḥ aṭas n teqbucin, aṭas n championnats. Donc, Lemdeyya, voilà, tesɛa yiwen unnar yesɛa, yettawin 12000 n leblaṣat, qqaren-as annar Imam Lyas, di Arrif tlemmast n temdint n Lemdeyya. Ssneɣ-t akka, rziɣ ɣur-s dinna, d lɛali-t, ɛla kulli ḥal. Stade acceptable, voilà. D ayen nezmer ad t-id-nini ɣef wayakini. Ad smektiɣ kan, Lemdeyya timliliyin-nnes tineggura texṣer-itent, tlata temliliyin tineggura texṣer-itent, texṣer zdat n Biskra sin yiswiyen ɣer yiwen, texṣer deg unnar-is tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat l'USMA, texṣer zdat n Celɣum Lɛid sin yiswiyen ɣer ulac. Voilà, di Celɣum Lɛid. Ma d la JSK, tlata temliliyin-nnes tineggura texṣer snat, texṣer daki deg unnar umenzu n Nuvember zdat n Muludya n Lezzayer, yiwen yiswi ɣer ulac, d ayen iqerḥen mliḥ imsebɣiyen. Texṣer-d di Qsenṭina zdat n CSC, sin yiswiyen ɣer yiwen. D acu kan, lexṣarat akini i snat yid-sent, yella ufus n l'arbitre i yesxeṣren cwiya timsal. Ladɣa timlilit i d-yellan dakini deg unnar umenzu n novembre, ɛwina ur kunṭan ara, ama d les dirigeants, ama d imsebɣiyen, amek yesselḥa timlilit. D acu kan, di taggara, la JSK terbeḥ zdat n Paradou, sin yiswiyen ɣer ulac, dakini deg unnar umenzu n novembre. La JSK tesɛa zzher, tesɛa zzher akkagi, donc tella-d une trêve, plus rna-yas wexxren-as timlilit akini n Lemdeyya, armi d ass n 25, donc arma d ass n lǧemɛa, d ayen i s-yeǧǧan lweqt bac ad theggi iman-is, ad tamelyuri lḥala-ines. Voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef temlilit akini i d-itteddun. La JSK attan deg umkan wis 8 s 28 tneqqiḍin. Ma d Lemdeyya attan deg umkan wis 16 s 14 tneqqiḍin. Voilà. Tura neḍmeɛ nekni, bien sûr, ad terbeḥ la JSK, wa ad taẓ ar zdat. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen nniḍen. Ad uɣaleɣ, ad waliɣ uqbel ad kemmleɣ, ad d-xeẓreɣ kan les top chat, wid i d-ikecmen yid-neɣ, ad sen-iniɣ lɛeslama-nwen, aql-aken 45 yid-wen, akka ttwaliɣ akka tura, gar-awen yella Ḥsen, Hacimi, akked iɣenni d Ɛli di la Normandie i d-isellmen fell-aneɣ dihina di le top chat. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen akken ma tellam. Bien sûr, ad d-nawi, akka d-twalim ɣer deffir-i tlata yemyuraren i d-tewwi la JSK. Est-ce que ad qualifyin neɣ ur ttqualifyin ara? Est-ce que, surfet-iyi ad ssaliɣ, voilà. Est-ce que imyuraren akini ad izmiren ad uraren neɣ xaṭi? Est-ce que qualifyin neɣ xaṭi? Nerza ɣer la page, nerza ɣer le site officiel n la Ligue de football professionnel, nerza ɣer dinna, nufa mazal ils ne sont pas qualifiés, ama d Buxencuc, ama d Waṭara, ama d Suyad, mazal ur qualifyin ara bac ad uraren di les rangs n la JSK. Ar tura mazal ur d-yeffiɣ ara kra. Muqleɣ le site n la LFP uqbel ad bduɣ tadwilt akini. Mazal ur d-yeffiɣ ara kra ɣef wayakini, i lweqt ideg anda Waṭara iḥar, iḥar, yebɣa netta ad yurar, iḥar ad yurar, akken i t-id-yewwi deg uɣmis Compétition. Waṭara yewwi-d awal, steqsan-t-id ɣef wamek, d acu ara yexdem. Donc, akka d-tettwalim dakini, akka d-tettwalim di la revue de presse akini neɣ d l'extrait n la page akini, Waṭara, j'espère jouer contre Médéa. Iḥar ad yurar, iḥar ad yurar Waṭara. Voilà, iḥar. U yenna-d diɣenni, deg imi t-steqsan akkit, yenna-d belli iḥar mačči kan ad yurar, iḥar ad yurar, wa d-yawi iswiyen, yenna-yas nekkini ruḥeɣ-d bac ad d-awiɣ iswiyen, bien sûr, ula nekkni d acu i tuḥwaǧeḍ a winnatent, d tafat ad tt-nwali, c'est normal. Mada bina ma yewwi-d akka, ma yettawi-d iswiyen, d ayen i ixuṣṣen la JSK, terbeḥ 1-0, 2-0, exceptionnellement, neɣ 2-1, nekkni nebɣa ad nwali tarbaɛt n la JSK, bien sûr, ad tuqem, ad tawi, akka am zik, iswiyen, mačči yiwen, mačči sin, i tlata, rebɛa, d asawen. Voilà d acu i yenna-yas, ad t-id-nawi. Donc, yewwi-d awal ɣef wayakini deg uɣmis n compétition, akka tettwalim dakini, steqsan-t aṭas n leḥwayeǧ i f-id-yewwi, yenna-yas nekk ruḥeɣ-d à la JSK, bien sûr, parce que c'est un grand club, et cetera, et cetera. Voilà. D acu nniḍen i f ara d-nawi, balak, bien sûr, teqwa lhedra di les réseaux sociaux, aṭas, mazal, mazal les contradictions, les attaques, i tama ar tayeḍ. C'est dommage, neḍmeɛ kan ur ttperturbin ara tarbaɛt, neḍmeɛ tarbaɛt ad tebda imi d-uɣalen les sponsors, imahat, akken s-qqaren, ilaq nniɛma ad teqqim d nniɛma, d nneɛma, mačči d nniqma ara tuɣal idrimen ma kecmen-d, ilaq ad mɛawanen, ad ssalin tarbaɛt, wa tessefraḥ akkit imferǧen-ines. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini ɣef la JSK. Il n'y a pas grand-chose, la page officielle la JSK tettak-d ciṭuḥ ciṭuḥ. Bon, l'essentiel, elle informe, le minimum, elle informe, mais nuḥwaǧ ad nẓer akka la qualification akini, amer lebɣi ad d-fken la qualification, ma qualifien neɣ ur qualifien ara les joueurs akken i d-yewwḍen, diɣenni ma d uraren neɣ xaṭi, d lɛali ad ten-nẓer, imsebɣiyen ad bɣun ad ten-ẓren. C'est comme ça, c'est la moindre des choses. Mi walaɣ kan di la page officielle, le site officiel l'ALFP, ad wen-id-sekneɣ anwi i qualifien. Ha-ten-a wid yekkalifyin, wid yekkalifyin d wikini. Ha-ten-a yismawen-nsen akkit dakini. C'est des seniors, Ben Sassi, Ben Saḥa, Ben Sayaḥ, Ben Zayed, Buḥkak, Bumecra, Cennan, Mehdi, Ccixi, Duxa, Dumbya, Lɛurfi, Geṭṭal, Ɣanem, Ḥemza, Muǧib Kasim, ur d-iban ara acḥal ayakini, Ḥerrag, Xalfawi, Manṣuri, Meddan, rnu-yas Meddan, rnu-yas dakini, rnu-yas rebɛa yakini, Nezla, Uqasi, Sidi Ṣaleḥ akked Ṭaleḥ. Wikini c'est des seniors. Wiyaḍ akk yella rruj ar wanda nniḍen, Ɛebbid, Aǧuṭ, Ɛerfi, Bakdi, Ben Belɛebbas, Ben Celluc, Ben Ara, Busli, Buseḥla, Ḥadid, Ilium, Kerrum, Lɛemri akked Mendas, wikini c'est la réserve, ttwaḥesben ɣef la réserve i ttwaḥesben wikini. Voilà. Donc, akka i d-yeffeɣ di le site la Ligue, le site la Ligue i d-yeffeɣ akkagi. Yella bien sûr diɣenni, llan wikini diɣenni, surfet-iyi, ad sen-nernu toujours la réserve, Neccaṭ, Remḍan, Selmaniya, Siyaf, Yasef akked Yeḥyawi. D wikini, donc, i d les joueurs i tesɛa, qui sont qualifiés pour la JSK pour le moment. Donc, mazal ur d-ffiɣen ara Buxencuc, Suyad akked Ouattara, mazal ur d-yeffiɣ ara kra fell-asen ma qualifien. Balak deg yiḍ-akini ad t-id-annoncer la JSK, neɣ ad ten-nwali di le site officiel n la LFP, xaṭer xeddmen akkit tiswiɛin wid ixeddmen la communication, ma ifuk wass d asawen, deg yiḍ, tiswiɛin, balak à distance, deg uxxam, neɣ ad actualiser les données. Dɣa nwala, teẓram, nehder-awen-id, nenna-awen-id, nwala Ben Ɛebdi, nwala ismawen, mazal-iten niqal di le site officiel la LFP, deg mi d-nehder d asawen, kksen-ten, voilà, kksen-ten, voilà, tura uniquement les joueurs mazal-iten qualifiés. D acu yella Ilium-nni, mazal-it yetteffeɣ-d di la page officielle la LFP belli d amyurar n la JSK. Donc il est qualifié, mazal-it di la JSK. Akken teẓram, lweqt ideg netta yugad ad yuɣal, atan di l'US Cawya. Voilà, nettkemmil, ad d-nawi kra isallen nniḍen, akka qqimet-d yid-neɣ. Tura ad nuɣal ɣer trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer i d-yettekkin di les compétitions africaines, ass-akini di la page officielle n CRB, nnan-d belli imyuraren n CRB, Cabab Belouizdad, qelɛen di tṣebḥit n wass-akini ɣef 5 n ṣṣbeḥ, rzan armi d Ǧanet, di Ǧanet ɛawden wwin timesrifegt, ruḥen armi d Francistown, di tmurt n Botswana, diɣenni dinna Francistown, tezga-d deg umkan ɛlayen, u diɣenni 400 ikilumitren i tebɛed ɣef la capitale n Botswana, umi qqaren Gaborone. Wwḍen ar dihinna ɣef 4:10 ddqayeq, donc qqimen azal n 11 sswayeɛ di le voyage-akini, bac ad uraren, akken teẓram, ad uraren dihinna contre tarbaɛt n Galaxy, donc tmurt n Botswana, ass n ssebt, 26 furar, ɣef 5 n tmeddit. Di tama-s, Sṭif, nettat terza ar Amazulu, ad terzu ar Amazulu, CRB, d takebbanit yeṭṭfen CRB, d nettat, neẓra amek i d-ufan ttawil, amek ara xellṣen timesrifegt, bac ad sen-xellṣen timesrifegt, bac ad rzun ar dihina, u ad d-ikkin, ad leɛben ass n lǧemɛa ɣef 5 n tmeddit, zdat terbaɛt-akini umi qqaren Amazulu. Di tama-s, la JS Saoura ad terzu ɣer, ad turar d Littiḥad ass n lḥedd 27 furar ɣef 5 n tmeddit. Acu ur neẓri anda ara turar, ma di la Libye neɣ di Maṣer, mazal ur d-iban ara amek, ma yella kra, bien sûr, azekka ad t-id-nawi. Voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef trebbuyaɛ-akini. Balak bac kan ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, la Ligue des Champions, l'UEFA, ttilint-d ussan-agi, les huitièmes de finale. Iḍelli llant-d snat temliliyin, anda Chelsea terbeḥ Lille sin yiswiyen ɣer ulac. Villarreal n l'Espagne, tmurt n Spanyul, nettat texdem match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, zdat n la Juve, neɣ la Juventus de Turin, bien daki s neqqar nekkni zik. Ma d ass-akini ɣef 9 n yiḍ, llant snat temliliyin, bien sûr, i snat d lɛali-tent. Benfica d tmurt n Portugal, ad turar deg unnar-is zdat l'Ajax d'Amsterdam, tmurt n la Hollande. Benfica, Portugal, contre l'Ajax de Hollande. Ad tili temlilit nniḍen, bla ccek, ça va intéresser imsebɣiyen n Lezzayer, d Atlético Madrid ara yuraren nettat d Manchester United, anda d tarbaɛt yesɛan azal-is diɣen i Manchester, akken teẓram. Voilà d acu isallen i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ ass-akini. D aya kan i d-ḥawceɣ, ur bɣiɣ ara ad kecmeɣ di kra les polémiques, di kra les fausses vraies informations, les vraies fausses informations, ur bɣiɣ ara ad kecmeɣ deg-sent. Neẓra kan, il y a des polémiques, llan wid yettpusin, llan wid yettpusin, ur bɣan ara ad d-tili lehna di la JSK. Alors, axir ur nettik ara deg wayakini u xlaṣ, d aya kan i zemreɣ ad wen-id-iniɣ. Nekkni ma yella-d kra, bien sûr, akka ad t-id-nawi, ma ulac quelque chose d'officiel, aql-aɣ da, mais ad t-id-nrépercuter, parce que llant leḥwayeǧ balak ur tettabaɛem ara akk ayen nettabaɛ nekkni, nekkni nesɛa lweqt i wayakini, d ayfi, akka ttwaliɣ dihina, ula d nom de profil, ẓẓay fell-as ad d-yefk un nom de profil lɛali akka, ayen nezmer ad t-id-nɣer, ha. Zayrox YT. D acu-t wakini? D acu-t wakini? Yeɛjeb, d acu-t? Ur tezmireḍ ara même pas tefkeḍ un profil, akka anda ẓriɣ nekkini, Yasin, Ɛumar, yernu ad d-truḥeḍ, ad d-tessakeḍ des leçons f lexdima i nxeddem, la d leɛǧayeb, voilà, donc nekkni nettawi-d ayen mi nezmer, a Zayrox, a Zayrox YT. Wali ur tettu ttekkseɣ ara, teǧǧa anef-as, yexdem-d dihina un message, diɣenni, llan wid i d-yettawin dihina, il me semble, faut pas être, il me semble, ilaq ad terjuḍ, ad twaliḍ, semma yella kra yellan, ad t-id-nawi, kullec s lweqt, lweqt tesbeggin-d kullec. Ma yella lḥaǧa iṣeḥḥan ad d-tbin, lḥaǧa ur iṣeḥḥan ara ad d-tbin. Surtout ayen iṣeḥḥan yebna, yesɛa lsas d lɛali-t. Ayen ur ṣeḥḥan ara d asis ad d-ibin, u dinna kul yiwen il assume la responsabilité n wayen yexdem. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini, voilà, walaɣ dihina di le Top Chat, ɛla kulli ḥal, tettwalim d acu i d-turam dinna. Ad wen-iniɣ kan tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Uqbel ad nruḥ kan ad nesmekti tikkelt nniḍen yiwen usali deg yidles. Wakini, bien sûr, d asmekti, surfet-iyi, ilaq ad t-id-afeɣ tura qbel, ilaq ad t-id-afeɣ dakini. D asmekti useggas, voilà, dakini, d asmekti n wis 33 ɣef tmettant n Lmulud At Mɛemmer, neɣ Mulud Mɛemmri, 33 iseggasen ayakini i yemmut di yiwen ubaxix n ubrid i d-izgan di Ɛin Defla. Voilà. Donc, ilmend n wayakini, ad d-ilin aṭas n leqdicat di les structures n yidles, n la direction de la direction de la culture et des arts n la wilaya n Tizi Uzzu, i d-iheggan akk leqdic-akini, avec la maison de la culture Mouloud Mammeri, les bibliothèques et salles de lecture publiques, bien sûr, diɣen ad yili leqdic di tɣiwant n At Yanni, di l'université Mouloud Mammeri, di la direction de l'éducation akked le mouvement associatif. Aṭas ara d-yekkin di leqdicat-akini ara yebdun ass n 26, donc ass n 26, voilà, ass n 26 furar akini ara d-ilin leqdicat-akini, ma tebɣam ad terzum à la maison de la culture, neɣ il y a tout un programme, tzemrem ad terzum ɣer la page Facebook n la direction de la culture, fkan-d s ttfaṣil n wahil usmekti-akini, wass 33 n lesnin ayakini ideg yewweḍ leɛfu Rebbi Lmulud At Mɛemmer, teẓram, i iqedcen ɣef yidles, i iqedcen ladɣa, ladɣa ɣef tutlayt-nneɣ, tutlayt tmaziɣt. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, nekkni ad netbeɛ, ma yella kra, bien sûr, ad nerzu à la maison de la culture, ad neḥḍer, ad nwali d acu i d-yellan, d acu i d-heggan i usmekti-agi Mulud At Mɛemmer, yewwḍen leɛfu Rebbi 33 iseggasen-agi, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d Rebbi, nuɣal ɣer Rebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ. D tagi sser n ddunit. Voilà d acu i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, akka tettwalim dakini ddikur-akini n la zone akini n Lwad Ɛisi akkit, ṭṭfeɣ-tt-id dihin ad irǧawna, tecbeḥ aṭas, ḥemmleɣ ad tt-id-xedmeɣ ar dakini. S wayakini ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.